Amtwi ta khaidi, chwng kwnwino swkaknani try ta khaidi. Dolok tini je kok norok bai ang share khaina thang tong, o kok khna khe norok bo bwkha bainai. Tangwi himale dolok Biloni Girls Hostel o tongnai dui jana bwrwi nogo thangnai hini ongkhorwi khoroksa chwlani bara o thangwi thuwi tongwi kha. Omoni yagulo tamo wngnai obo to norok uansugwi mankha. Unfortunately dolok manjak kha. Ma'am, please. আর তো বা মার ফোন নাম্বার দে। Ma'am, please. এই, তুমি সরো তো, আমার কাজে ডিস্টার্ব করো না, তুমি সরো। না, প্লিজ লাগতো না। তুমি এদিকে যা, তোর লগে তুই আমার কাজে ডিস্টার্ব করবি না, সর। এই নে, তোর নাম্বারে ক্লিক, এই, কেন তোর ছিল ফোন? তোর ভালো মনে করতাম, তোর আর ভালো মনে করতাম। মাই বাক্সা যাবে। আর লগে কে আসলে মেয়েরা? লগে কে আসলে তাই কই? লগেরটা কই, এদিকে আসো না। আমি আমরা ক্লাসে মাইয়াম। তোর রুমে যে এটা তো কবে থেকে চলতেছে এটি? আজকে তাহলে তুই দেখছিস তা, তারা যে দুইটা ফোলার, এক ফোলার যাইতে কিছু তুই জানোস না? তোরও বাইর করুম কালকে স্কুল থেকে, নিশ্চিন্ত থাক। তুইও বাইরে বিয়া উঠবি। তোর নাম শুনামি নেই। কোন দিন এসে নেই? আর তোরা আমি ফোন করতে চাই, পারে ফোন করতে। তোর এই নাম্বার দিতে বলছি, পুলিশ আনতাম। পুলিশ আনতাম নেই, চিৎকার করতাম না তোর উপরে। আমি একটু পুলিশ ডাকতাম, নাম্বার ক। তোর বাদ দেখ, কারা ফোনটা ধরছিল তে, তুই ধরছিলি আমার ফোন। তুই ধরছিলি, তুই বাবা। না, না। কে এসেছিল বাবা? ওই আমার লগে কথা কইছিল, আমি তাকে দিতে দেন না। জানি না, ম্যাম। কেন কথা কইছি বাবা? আমি বাবা। এ, এলিনা, মোবাইল ধরে কে? কয়েল ঘুমাইছে। হ্যাঁ? কি জানি না। মোবাইল জানাতে গিয়ে ওরা কালকে থেকেই এনে। কালকে থেকেই এনে, শুনো আমি তুই কর। কালকে থেকে। কালকে থেকে আইসে, ওরা গেছে গা, ওরা এখন আমারে কইছে তারা বাড়ি যাবা, আমি আবার কইতাছি বর্ষার মধ্যে। Tamo hinchinai chini Tiprasa rok tai rungliya, omo hai de hinchinai tamo. Tiprasa rok dui jana nogo thangnai hinwi si chwlani bara o thangwi tongwi o. Chini Tiprasa rok omo hai tongmung hamya mang kuluk pai tong sio. Hostel tongnai gwnang si omo hai. Bara tongnai khe bo busuk tamo wngna. Oboni twi norok khe tamo sana muchuk tolo comment khai sadi. Next update wngkha dolok khoroksa Tiprasa rok belai kheno jolijak. Tangwi himale dolok bo bai bini chwla borok kwnwini hamjakma kwcharok. Oino borok gujob sao, tei omo sao, next month o borok kaijakna thangwi tongo hai hinwi sao ta. Omoni bagwi hai khe sao borok kwnwini kwcharo kebo phano ta kebengni disturb ta khaidi hai hinwi sao. Amtwi ta khaidi, chwng kwnwino swkaknani try ta khaidi, tamni hwnkhe chwng next month o kaijakna nai tongkha, tei plus, norok bo aswk amtwi ta khaidi je buini kwcharo habwi, kaisa kaisa no, kaisa kaisa relation o tongwi kaisa kaisa borok phai swbaina rok mohai planning rok ta khaidi. Chwng ang bai ani chwla onek happy, kaham kwrwng khe tong tongo tabuk se jora twi tei yapri bo serna nani hinwi uansukha next month o chini, kale panda, kale panda bolte olo saimanano. Simple kheno chwng kaijakna nai tongo tei plus please, chwng kwnwino amswk norok mane baksa baksa swkaknani try ta khaidi, naidi olo, olo khe emon bejal kwlaino chaya se kwlai ya tei buini relation o habwi swkaknani omo belai hamya negative mo uansukmung norok kisa change khaidi, tei norok aswk se musui tongo khe chini video rok. Khwnadi kok khe hai se video khaya wng tongma se ang koyek din ma phaikha, tamni hinkhe, ani chwla sahoro ani bagwi tam tamo hwnwi, mane bo naidi do, mane bobo ano hamjago, ano trust khaio. Bobo ano hamjago do, sio ang bo. Haiphano khorok kebo kebo borok tongo je musunai, chwngno musunai. Ang sana muchungo do je musunai rokno je ani chwlano aswk khe ani bepari hamya hamya saka, mane thikno bo comment do ani chwla bo sao, nono aswk hamya khe tang sa, he, comment o khe hamya hamya sao, hinkhe yang khe messenger twi khe text khaio do, ang simi ani chwla bo same tini ano omo hai khe ano swngo. Ang saimaya hinwi saka. But last o khe tamo wngkha, please jara amtwi ta khaidi chwng. Next update wngkha ang khoroksa Tiprajwk bo je rignai rok, rignai rok phalwi tongo. Hinkhe tamo ang online twi rok rignai rok to kwbangkuk borok no order rwi tongo. Hinkhe borok ni bagwi no je number rimani ta. Ang number no nai khoroksa borok police khaio. Ang nono hamjago, nwng tani ano hamjaya. Khoroksa borok chuwak nungwi nai mar khe call khainai. Belai kheno disturb khai tongkha ta, omo hai rok khaimani chaya. A borok call khai omo hai khe sao bo police khaio. Bo bono hamjakgo, nwng ano tani hamjaya. Ang nono hamjago hai rok hinwi sawi tongkha ta. Ani mungla Bangladesh se Riya se sao. Hingke tam khaina sa, tam khaina call khai sadi sabo. To khang khai, ang ka bo khaiya, police khaio. Hingke nwng police khaikhe tam khaina sa? Nwng ma hai dia, ang ba hamjani kla. Munu bazaro. Nwng Munu bazar mal hai di. Bijinga de. Motwi rokno tam khainai norokno sari. Ang police si khaio, ang kang khaiya. Ang nono khabo siya. Ang police khaio. City o si ang police khaio. Nwng chuwak nungwi da call khai to? Ang chuwak nungya, ang police si khaio, ang chuwak nungwi. Nwng police khai khe tam kha ba? Nwng tamni bagwi aro hakhe call khaina nangnai khe kok sai tong ba? Ang call khai se nini number man se ang call khai kha ta. E, tamni bagwi call khai hinwi no swngmani khwnaya diba, sadi tamo? Ma ang no haino call khai hinwi da number rwba? Hamjani kok sanai kha tua. Nwng ang ang. Nai, tam khe Bru bai taga, bru bai sitha call sadi. Hamjani la nwng police khaiya, ang o police khai sitha. Bujiya de? Chuwak nungwi se haikhe call khai tongnai, tam sa borok. Ang tongwi bo siya. Ang mani bwsa se phanni ma bai si tong, ang bili bo lasi ta. Nini bokoma se nang khai tong. Ise se ang ani langma se tong di. Bujiya? Eh? Ani langma se tong di, disini langma se tong di, bai. Kaitorni langma tong di, nwng ma hamjak nai na. Bujikha de? Hello? Ta kok sadi nang bai. Nwng ang bai phose yoga sao. Police khai hwnkla. Ang bai hai giri dia. Ani mung bo. Liya si sao. Bangladesh se liya. Eh? Hello? Kok sadi. Hello? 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 Kok sadiya nwng ang bai? Nwng kok bo bujiya. Nwng ani mung wala Riya se sao, ang nono khabo siya. Bo bujiya de, nwng kok bujiya de ang bai. Kok sala nwng ang bai. Kok sadi. Hello? Darling. Darling, I love you, bye. I love you too. I love you too. Bujikha de? Hello? Nwng kok bujiya de? Nwng bai bhalobasa se hamjaknai. Kok bujiya de? Ani omo se kok sao. Thik de? Eh? Tungsiya kobor. Tungnai ko, ubla? Nai. Tungsiya di naila. Hello? Hello? Kok sadiya? Sutok ko abo? Nwng de? Nwng se bo, ang nwng se hinda ko. Dannai. Ang tabuk kok samano. Police khai. Hello? Eh? Tu suna da ba suna. Da ba suna da bibi. De suna. Kok sarita. Kok bujiya nwng ang bai salai di. Nwng borok bai. Nwng sobai salai nai sa. Sadi nwng kok bujiya ne. Hello? Hello? Kok